Meghalaya achomang atum Karbi Anglong arlo vangpaksi Karbi atum kacho-e kachosom athengpi do-an nopak pen chorpilap. Non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency arlo Jirikindeng police station keparlo Mothadi arong along pini Meghalaya achomang atum vangpaksi do-an hadak kedobom a-Karbi arat choklem chodam pen kacho-e kachosom vet thengpi thengphrang anta nopak pen piponlap. Sonsi non malom arnivang Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi along chimit mepin longle alam keklangbomlo. Bonsitame non anta Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum mate Team Karbi Anglong abitung atum adim aklong non anta humri damdedet, lasi lason pulote Karbi Anglong prapjin pen Meghalaya arlo kelutji aphan apor nangnelo don atum lapen hadak soluk sodak apor ahut jongsi Autonomous Council kethe kiding atum jakong chepharamdundelang pulote hadak kedo Karbi arat atum aphan akesung thedung tahai. Lapen kopisi mo manjima ke mo aporsi chinipo. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti. Ahem dolang. Yo. Lahai ta Mothadi a-area la. Masi am pen bang rong arlo non nai lo. Hai, hello yo. Chot tekang. Yo. Koson don ma rong kechor pe. Yo.